ווייסט מען א הלכה, חייב איניש לבסומי בפוריא. די חתם סופר ברענגט פון די דעת פון די בעל לקח טוב, ס'איז א פירוש אויף די מגילה, אין די הקדמה ברענגט ער אז די reason פארוואס ס'דא א ריבוי של שמחה אין פורים מער פון אלע אנדערע ימים טובים, היות די נס פורים איז געווען בשעת אידן זענען געווען אין גלות, even though ס'איז געווען א געוואלדיגע השגחה, און אבער מיט דעם אלעם ס'איז געשען אין גלות. Now וואס אונז דארפן אויך האבן היינט, די אכתי עבדי אחשורוש אנן, אונז זעמער אויך אין גלות, איז עס די מערסטע נוגע צו אונז, ס'האט די מערסטע שייכות מיט אונז היינטיגע צייטן, און ממילא איז די שמחה מער ביי די יום טוב ווי אלע אנדערע ימים טובים, אלע אנדערע ימים טובים זענען געווען based אויף די בית המקדש, זמן בית המקדש, אבער דא, דאס איז געשען אין גלות, פרייט מען זיך דערמיט די מערסטע, ווייל ס'איז נאך נוגע אויף היינט די מערסטע. חתם סופר זאגט משום מאי טעמא איז דא א special מצוה אין פורים צו טרינקען וויין, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט אין עירובין דף ס"ה עמוד א', אמר רב חנן, לא נברא יין, יין איז וויין איז נאר באשאפן געווארן אלא לנחם אבלים ולמרי נפש, פאר צובראכענע מענטשן. קומט אויס יין איז די סמל פון פראבלעמען. דאס ווייזט אונז אז אפילו אונז טרעפן זיך נאך אלץ מיט issues, אונז זעמיר נאך אלץ אין די פראבלעם, אונז זעמיר נאך אלץ אין גלות, פרייט מען זיך שוין יעצט ווייל מען ווייסט דער אייבערשטער איז מיט אונז עמו אנכי בצרה אין די חושך און דער אייבערשטער ווייסט וואס טוט זיך, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט נעכטן בשעת דער חתם סופר זאגט מ'זעט ביי די נס פון די מגילה, די גאנצע process פון די ישועה האט זיך שוין אנגעהויבן during די סעודת אחשורוש, די ושתי מעשה, די אסתר מעשה, בשעת מ'האט נאך געזינדיגט האט שוין די אייבערשטער צוגעגרייט די רפואה, די wheels were rolling, די ישועה was on its way already. אויב אזוי די שיעור שתיית יין, זאגט די חתם סופר וויפיל וויין דארף מען טרינקען? גענוג אז די מענטש זאל טראכטן מיט אלע זיינע פראבלעמען וואס ער האט, אויף איין מאל, וויפיל וויין דארף ער האבן צו פארגעסן די אלע צרות, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל יוצא זיין די עד לא ידע, מען זאל אפקומען מיט די צרות, on that note א פרייליכן פורים און thank you for listening.